petits fauteuils. Assis le long du mur dans leurs petits fauteuils, les deux babies chaussés de bottinettes bleues regardent moutonner des bois de plusieurs lieues où l'automne a déjà tendu ses demi-deuils. Auprès du minet grave et doux comme un apôtre, côte à côte ils sont là, les jumeaux et Bobby, tous deux si ressemblants de visage et d'habits que leur mère s'y trompe et les prend l'un pour l'autre. Aussi, sur le chemin, la bergère en sabot s'arrête pour mieux voir leurs ivresses gentilles, qu'un barrage exigu, fixé par deux chevilles, emprisonne si peu dans ses fauteuils nabots. Avec l'humidité de la fleur qu'on arrose, leur bouche de 20 mois montre ses dents de lait, ou se ferme en traçant sur leur minois follet un accent circonflexe adorablement rose. Les cheveux frisottés ou la lumière d'or ont la suavité vaporeuse des nimbes, et, sur leur front béni par les anges des limbes, s'en mêlent, tortillés en menus crochets d'or. Parfois, en tapotant de leurs frêles menottes, la planchette à rebord où dorment leurs pantins, ils posent des cris vifs, triomphants et mutants, avec l'inconscience exquise des linottes. Tout ravis quand leurs yeux rencontrent par hasard la mouche qui bourdonne et qui fait la navette, on les voit se pâmer, rire, et sur leur bavette, saliver de bonheur à l'aspect d'un lézard. En inclinant vers eux ses clochettes jaspées, le liseron grimpeur du vieux mur sans enduit forme un cadre odorant qui bouge et qui bruit autour de ces lutins en robe de poupée. Et tandis que venus des horizons chagrins, le zéphyr lèche à nu leurs coudes à fossettes, l'un s'amuse à pincer ses petites chaussettes, et l'autre, son collier d'ivoire au large grain. La poule, sans jeter un gloussement d'alarme, regarde ses poussins se risquer autour d'eux, et le chien accroupi les surveille tous deux, d'un œil mélancolique où tremblote une larme. La campagne qui meurt paraît vouloir mêler son râle d'agonie à leur frais babillage. Main oiselet pour eux retarde ses voyages, et dans un gazouillis semble les appeler. Le feuillage muet qui perd ses découpures, en les voyant, se croit à la saison des nids, et la flore des bois et des étangs jaunis souffle son dernier baume à leurs narines pures. Mais voilà que chacun, penchant son joli cou, ferme à demi ses yeux dont la paupière tremble. Une même langueur les fait bâiller ensemble, et tous deux à la fois s'endorment tout à coup. Cependant qu'au-dessus de la terre anxieuse, le soleil se dérobe au fond des cieux plombés, et que le crépuscule, embrumant les bébés, verse à leur doux sommeil sa paix silencieuse.